the captain. Welcome on board on this flight to Keflavik. We're showing for departure. Flight time today with a good tailwind is 2 hours and 25 minutes. Weather rules. 40, 30, 20, 10.